News ve jouse nabonchauvin lem nahiuvin, tunia hi inamsung, igamsung ngailutna jal a igamsung umchan ho neocha update hin bol kit u hitin, igamsung dinmun ahilouleh tuletua inamsung hahsat dan ho hi ihet them uva, ihet chen gam u hitam ti ahin, ahinlah tuni chan geiya thusoh hung kibol dan ho, ahilouleh eiho le eiho kikah a mi tatto dinga na hung kitong ho nasan jong hi tuni chana hi eiho hin boipi khamsetna inei nalai uvin. Chule imelma ho hin tuni chan geiya Meitei le Kuki kikah a hi buffer zone aum, aum lou, ahe nai pouve ti ho jong hi ahung kichen deu deu kigo in. Hijeh a chu tunia hiche video hi ihin sem u ahin, itiham khat na, iseina kah uva hi kikhuna vel ahilouleh, iseina uva hung nohphah um ahi jongle kihethem u hitin, ajeh chu akidam lou jeh a chu hung kiboi mai thei ahin, hijongle ana ngai hamham u hitin, tuni 25 June 2025, hiche hi, 25 June a kasem kigot ahin, ahinla ihung vaigei jep tauvin, tua hi aphat hi ivetna hile 2025 June hijongle 26 ahung hidoh tan. 26 June joh ahung umdoh tan hijongle ana hethem u hitin, ajeh chu hichea hi, boina neokhat aum jeh a chu ahin, hiche jong chu hin seinau hitin. Abana hi gave leu chun tuni i topic diu hi ahile Meitei interstate na, interstate ti chu state khat le state khat na kona, thal ho supply tina hi jong, arms dealer arrest ti ahin. Hichea hi Meitei ho hin gal hung kipat tila thal ana guhdoh ho chu ijat ham, 6000 7000 lang ana guhdoh u ahin. Ahinla tunia sepai henga asubmit ho hi, hiche semthu kartus ho panglouva chu 200 jong lhing nailou maithei a amudoh u. Hitia amatdoh mong mong hi. Hiche chu ahin, ahile adangse hoiya koi u ham tile tua hi PR ahung um a, abanbana operation ahin bol, ahin bol ule tui noiya koi ho la mandoh uvin, lei noiya koi ho la mandoh tauvin ahile, abanbana hi ijat ham khat, sang ijat ham khat vang hi amahon business a hi ajohdoh gam u ahitai ti hi muchet ahin, ahinla amaho manchah ding chu akikoi nalai uve. Tua, seigim nei tenu, Arambai Tenggol ahin, Meitei Leepun ahin, hiche ho jong hi tuletua thaldom dinga kigong hi eihon atam uve, atam nama uve iti vang uva hi athaldom ding mong monga pang hi mi lhomcha hi nalai ahi. Hijeh a chu, amaho in athal ho joh hi joh a, neh le chah kichohna ahilouleh, thil manchah dangdang chohna dinga hi thal ho a hi business bolsah jong hi dimset ahitai ti hi, hichea kona jong hi muthei ahi. News ho jong chu ina sim diu ahin, mi khenkhat chun news sim maimai a isim uva ahile imacha het ji lou diu ahi. Ahinla lungthim ngaitona neitah a sim uvin lang ipi lang koh a thu kisei ham ti pa khu ngaito leu chun hiche a hetdoh diu ahi. Abana langkhat langa hichea hi achaina langa ihin sei diu hi ahile, namsung u, inamsung u hi kivetphat ngai ahitai. Kilungset to dan jil masa ute ti ahin. Inamsung u hi ivetna hile, tuni chan geiya hi gal ihin sat nauvin, melma ihin nei uvin, ihin doukhom uvin, ahinla kilungsetna hi vat nalai ahi. Numei pasal kilungset katina ahipon, hichea hi nam khat le nam khat, ucha khat le ucha khat kilungsetna hi inamsung uva vang hi alhasam lheh nalai ti hi kaseidoh nom in ahi. Masapen in gave leu hen, hiche hi 25 dinga kasem ahin, ahinla 26 ahung geidoh tai katina pen chu, hichea Pu Ipau ama hi, ana mollim jeh a lunghempina kin KWS Happy Valley muna kinei ahin, hijeh a hi, hiche lai mun hoa hi ana kijao lele in ahile, thil hi aphatcha hung kiboldoh joulou ahitan, hijeh a chu ana kihethem u hitin, Lunghempina Thuphon ti ahin, hiche hi, KSO ahin, KWS, Happy Valley Shillong ahin, kiloikhomna, inpi ho ahiuvin, Meghalaya inpi ahin, KSO, Shillong ahin, Kuki Inpi Meghalaya ahin, hiche ho se kiloikhomna thusoh ahin bolnau Lunghempina Thuphon ahin bol, thuthot ti ding ham, ahin bolnau ahin. Hichea hi lunghempi umtah ahilouva ahile, mi feltah, gam le nam a dinga, pan ana la jing, apanmun ho jong hi ana ve leu hen imu diu ahin, hiche neocha ana sim uvin lang hile chun, Pu Pahen Kipgen, ama hi cancer a damlou, ana kijen jing, NEIGRIHMS a hi ana kijen jing ahin, hichea dam ding ngaicha ana kijen jing laiya hi damdoh jou talouva, tuni pung 3 lah a chu eina molliamsan tai ti ahin, hiche hi alungdamsa hi KWS Happy Valley a hung kilhutna, KWS Happy Valley a kona hi achenna Vangkho, Kangpokpi District, Bongmol Vangkho a, lhut ding, hiche langa hi, atahsa vuilem ding ti hi tohgon anei uve ti hi ihet theina diuva iga sei u ahin, ama hi gam le nam a dinga pan ana la jing, Kuki Inpi hihen, Kuki Welfare Committee hihen, ahilouva ahile KWS Happy Valley muna jong hi department chom chom a jong hi lamkai tampi a hi ana panga, akum ajih ho jong iga ve leu chun, ana hapan mama, igam inam a dinga, Pathen le, inam a dinga jong hi nasatah a theitop soh a ana pang ahi ti ahin, ama keu ahipon, achate ni chan geiya jong hi inam igam a dinga lamkai a pang lhon ahi ti jong hi hichea hi ahin tahdoh kit uve ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin, tuhin i topic uva galut taleu hen. Hiche lai news ho hi ana ve uvin lang, thil hi thu ahung kisei a ahilouleh news ho a hi thu ihet teng le hin, international jong vet angaiyin, national jong vet angaiyin, hiche hi adih mong hinam ahilouva ahile, Meitei ho propaganda keu a, amaho news kona bou hung pot ham ti ho hi kholchil ngai ji ahin, hijeh a chu hichea jong hi, mun chom chom a hung kiladoh a ihin sei diu ahin, ahinla tuni a hi hiche news in hiche asei e ti chet chu hilou dingin, inam sung uva hi tuni chan geiya Kuki chaten genthei hahsatna itoh nau hi ipi jeh ham ahilouleh ipi ti dan a tuni chan geiya genthei kithoh ham ti jong hi ahechen nailou mi tampi i um jing nalai jeh uva chu hiche tobang news ho hi ajat chom chom, alui hihen athah hijongle ahe ding mangcha hi ihet themna diuva ihin sei diu ahin, tuni a jong hi Meitei ho hin Kukite hin drugs abol uvin, hiche drugs ho a chu thal acho uvin, hiche thal ho a chu Meitei ho eidou u ahi, Meitei ho eikap u ahi, Meitei suhmangna dinga tohgon anei u ahi ti pa hi international news hihen, national news hijongle amaho hin nasatah a athethan pen u chu hiche chu ahin, hijeh a chu narco terrorist eitina pen u chu ahin, drugs a kivei u, drugs a kona chu thal kicho u, thal a kona chu thingnoi kisem uva, thingnoi ho chun Meitei ho kikap, hiche dan deu a chu amahon policy agon u chu, hiche dungjuia chu Kuki chate hi politics a ibol u ahile, hichea hung kiman ji ho ivet tengle Meitei ho hin Kukite sanga ijat ham khat na drugs a jong hi masotna anei u chu, masotna tile hin Kukite chun thinglhanga pahcha lei ibol u ahin, ahinla amaho khun akichoh uva, hichea pahcha lei a kona akiladoh ho khu factory nei uva, hichea kona khu, ajat jat drugs jat chom chom, adang ho chu kisei le melse ding ahin sei dau te. Hichea kona chu amaho chun ajat chom chom aso kit nauva hita chu man tamtah ajoh u chu, eihon chenga iga pe tau chu amaho chenga ipe u le amahon hiche chu 500 a, factory mangcha a chu asem asem uva, 500 a ipe pau chu amahon, chenga ipe pau chu amahon 500 a johna dinga tohgon anei uva, hiche ho chu kisemdoh uva ajoh jiu chu hita chu, eiho eimanchah dan chu ihetthem na diuva kaga sei ahin. Cheng a chet chu hipon tin, jang a chet jong chu hipon tin, hijongle ihetthem theina diu pa chu kaga seinom ahin. Hiche tobanga chu eimanchah u ahin, ahinla tua hi akivetna hile, drugs bol jong hi eilang ho jong akium thou nai, hijongle amaho jong kiman jing. Aban le arms dealer ti chu Burma a kona thal ahin polut uvin, hiche ho a kona chu Meitei ho eitha tha jeng u ahi ti jong hi nasatah a aseipen khat u ahin. Ahinla tua hi ahin bol tahtah uva, border ahin khah got uva, border a akikhah chet lou vanga chu, fencing hoitah a akigen lou vanga chu, border a hi sepai ho hoitah a hung tou uva ahile, tua hung kimandoh ho hi ivetna hile, Meitei ho ngen chu. Meitei ho ngen hung kiman, tunia kiman ho loi jong chu, athal u chu ivetna hile, masanga police station a ana umsa ho, hiche record na ana um ho, hiche ho pou chu kiman hichu tua jong hi. Ahile amaho chun hoilai a supply bol ham tile, interstate ti chu, hiche interstate tile state khat na pat na state khat chu. Ahile amaho sung jenga jong chu joh talouva, gamdang a joh tina hi chu. Hiche tobang mi chu amat u chu. Amat ho jong hi vetna hile Meitei ho ngen hi kit chu. Hiche tobang chun amaho tohgon, amaho thilbol ho jouse hi tunia hi Kuki chate ingoh u ahin. Ahinle eiho hin ina tahsan jiuva, hiche chu atah hitam tia hi eiho le eiho kikah a kiginmona hung um pai kit ta chu. Ahile tua hi Amit Shah koma jong hi nasatah a amaho hin hiche separate administration ithum ho, hiche ho khahtanna dinga jong hi tohgon anei jing u chu. Ahilouva ahile tua gangthei lam pen a popular government kisemdoh henlang, hiche popular government kisemdoh tengle Meitei government in Manipur pumpi kicontrol henlang, hiche PR kikoi pen hi kiladoh le ti hi chu. President rule kiladoh a, Meitei government in Manipur pumpi control akibol kit tengle, hiche ho jouse chu kisuthip thei ding ahi ti pa hi tohgon anei u chu. Ahivanga hichea hi Amit Shah in asei khat chu ipi ham ti ahile, Manipur a hi violence aum laisea, kidouna, Meitei le Kuki kikah a chamna aum tokah a, hiche popular government nati pau chu kisemdoh thei ponte ati chu. Atile tua hi Meitei ho alunga lunghang u chu. Ajeh chu amasa a jong chu chomkhat ina thip uva chu ahile, April lha lah a chu Amit Shah hin Parliament a ipi ana sei em tile, tule tua hi veuvin, lha ijat ham khat sung hi Manipur gamsunga boina um talou ahi. Lha li lang hi kikaptona um pon, koima thina um pon, koima kinahna um pon, hijeh a chu Manipur gamsunga hi chamna aum tai tia, both community sunga chamna aum tai tia hi ana sei chu. Ahivanga chu, hiche chu Meitei ho ahiloule, Meitei ho propaganda chu aman jong ana tahsan a, Delhi a chu hita chu ana sei a, Parliament sunga hoitah a houlimna ana nei a, ahivanga tuni chan geiya thilsoh ho hi ivetna hile, Meitei thi, achang le Kuki kithi ti hi, hiche um jing nalai, aban le free movement jong um thei mong mong nailou ahi phat na hi, tua hi amaho jong ichan ham khat na minse u ta. Aminset phat na chu Meitei le Kuki hiche teni community kikah a chamna aum tokah a hi popular government kisem thei ponte tia hi vailhahna ahin nei kit phat na hi tua hi Meitei MLA ijat ham khat lunghang uva popular government sem a leader a pan ding go ho hi ichan ham khat na hi tua hi alunga lunghang u ahi ti pa jong chu ihet diuva kaga sei be ahin, aban kit na hi ga ve leu chun, eiho hi Kuki nom lou te, Kuki hi nom lou te, ihina pom nom lou te ihiuvin. Ahinla ithi nung teng ule min eihetna chu Kuki tilouva hi eihe pouve ti ahin, jan hi lah a bei ipi inu ama jong chu Haokip hijongle koiman Haokip tia sei louva hi, hichea hi Kuki tia kisei thotho e. Meitei pa jong chu, ipi, ama phung ajat chu umna vet ta hijongle, ama jong chu aseina uva chu Meitei ati chu. Eihon jong tuni a hi Meitei sunga aphung le achang ho hin seiyin kiti le, eiho lah a jong hi asei thei lou tampi kium ding, asei thei tampi kium mai thei chu na. Hiche chu ahin, ahinla tuni a hi amaho lah a jong hiche tobang chu ihiu chu. Alang langa hi hiche tobang ihi thotho u chu. Meitei sunga phung le chang sei thei lou Kuki cha tampi kium. Kuki cha, Kuki sunga, Kuki phung le chang sei thei lou Meitei sunga jong hi tampi um chu. Ahethem lou ho chun, apum achanga chu Meitei ahi kiti. Ahethem lou Meitei ho lah a chu, Meitei ho khenkhat chun, tua hi Kuki chate hi, abona hi, kisei chom gona nau jong le hen, koima chan nang achom nahi ti dih lou chu. Tua Lamjathang ho bangin, Thadou kahi, Thadou kahi ati ti vang a, koi chun, koi chu Thadou ham, koi chun, koi Thadou hilou ham ti hi ahetpi lou pi chu, eima sung jenga bon kiheto jou lou. Eiho le eiho nasan jong kiboina lai a. Tua eihon Meitei ho koma hiche chan chan iga sei pau chu, amahon jong itahsan lou ahi ti pa chu hettheina diuva iga sei u ahin, aban le tuni Hmar Inpui in thusoh ahin bolna khat aumin, press release hiche, social media ho a jong chu ina mu diu ahin, ajeh chu hiche hi national news chan gei ana lhung kha ahin. Hiche national news chan gei ana lhun bana jong hi, hichea aseinauva chu ahile, Indian Today a natong, North East a natong hiche, Naorem Mohen kiti pa hi, hiche pa hin Indian Today, India Today a hi, hiche news hi ana pehlutna, ama panlahna jal a chu hichea hi ana kithelut kha ahin, hijeh a chu India Today in keihon mona ima kanei pouve. Ama agent khat ahina dungjuia ahin pehlut jeh a chu hiche tobang thilsoh um kha ahi ti joh ahi, donbutna ahin nei e ti jong hi Hmar Inpui a kona hilchetna um ahin, ajeh chu social media a hung kithethang a chu Hmar hon hichea hi social media maimai a clarification nabol u le kitahsan lou ding ahi, hiche hi written a nahin bol diu ahi ti tobang time ho jong chu gihna hung kinei pai jing ahin, hijeh a chu Hmar Inpi hon jong thungai tah a hichea hi, hilchetna ahin bol uva ahile kicheh mama ahitan, ahinla tu le tu a hi eiho hin, any Kuki tribe hihen, any Naga tribe hihen, any Meitei tribe hihen, ipi chu hijongle hiche ho hi seiphat lou hel khat na isei ho hi, ivetna hile idea hi khat hung pot chu, hiche tobanga inam sunga khat le khat kitoh tah a, kilungtoh tah a ipankhom lai uva, suse dinga natong mi hi aum jinge ti pa jong hi ihet diuvin kadeisah in, hiche langa hi gave leu chun Zomi flag mangcha a thusoh hung kibol. Amasa a jong chu Zomi hon jong hiche chungchanga thu hung kiso ho hi, nasatah a donbutna ana pehsau ahitan ti chu The Youth of Eastern Zone, Eastern Zogam kiti pa hi. Hiche hi keihon kahetpi pouve tia Zomi hon jong clarification khatvei ahin bolsau hita chu. Hiche chu ahile tu chunga jong hiche hung kiso kit. Ahile hiche jong eihon ina tahsan kit u. Hiche langa jong hi Hmar Tlangval ti, hung kisem kit, a head letter jong kisem thu hi nalai. Aban le Sixth Schedule ipi ipi ham hiche ho jong gakoi u. Headquarter Sinlung, Sinlung chu hoilai ham. Hiche chu ahin. Imacha jong, hitoh behseh lou, ahilou va ahile, hichea flag ajah pau jong hi, hiche hi thingnoi ho a bou chu, Hmar ho a hilou pi chu, Hmar pon hilou, Hmar ho i khat hi, Hmar Inpi, hichea imu diu ahin, Hmar Inpi logo chu hiche chu. Ahivanga chu amahon ajah pau hi ipi ham, hichea hi gollhang, Hmar gollhang tina hi chu, Hmar gollhang ti jeh a chu, Hmar ho, tua HPC ho amin u ga kipha jing le na, HPC ho, flag bou chu chi. Hiche ajah uva, hiche tobang press abol uva. Hiche tobang press abol ban uva jong chu, ahin post ho chun, anoiya hiche tobang post hi abol kit u chu. Fake press release ti tobang type ma hi na. Hiche hi anoiya ho hi ajih jiu chu, anoiya ajih u chu, Marte a ahin post teng uleh, Zomi hon Hmar ho a hi asem dan a asei u. Aban le Zomi ho a ahin post teng le Marten a post dan a hi kisem kit chu. Hiche chu ahile chun hiche The Youth of Eastern Zogam kiti pa hi Hmar hon ahin post. Hiche va Hmar tlangval kiti ho hi, ikhat hon, Zomi hon a post ti dan a ho. Zomi le Hmar ho kinahsah go a natong ahilouleh press release kibol ti tai ma hi thu kibol chu ahivanga chu hiche hi India Today North East a chu iti galut ham tile hiche va hi Naorem Mohen hiche pa hi alim hi imu diu ahin hiche pa hin agape ahi ti chu ahin kholna va kona chu kimu ahin. Ama hi asei dan uva chu akiman tai ahilou vai le ama hi atohna kona jong akihaisah tai ti ho chu asei uvin ahi ahilou pa chu aphotchetna chet vang chu akimu poi hijongle tu le tu idinmun pau hi eiho ichih thei u angai. Tuni a hiche tobang head letter mangcha a inam sunga ideidei hung kiso thei ahilouleh press release, koi organization ham jong kihe khalou ahivanga athah athah ahung pot pot jing. Hiche ho ahung pot theina hi ipi jeh ham tile ikilungtoh lou jeh u ahi. Mi khenkhat in ikilungtoh lou kati teng le hin ikilungtoh lou le tuni chan gei ipankhom thei diu ham ti hi ji. Ikilungtoh lou tiu chu, ti dan chu thil ibol pau hi ikitoh pouve tina ahi. Khat le khat inatoh ho hi kitoh lou ahi. Ithilbol ho jouse kilungtoh tah a kibol lou ahi. Aban le hiche va thu hung kiso pa hi, athu kijih ho hi nana sim kha diu ba hi, akhenkhat chun amo vetna ivet mai thei u ahin, akhenkhat chun hoitah a isim mai thei u ahin, ahinla kei sim dan, kei study dan a vang chu ajih pa, ajih nu chet vang kahepoi. Ahinla hiche hi eimi ho mama ahi bouve. Abol hi eimi ho maman abol u ahin, eima sunga politics hoitah a he a Lamjathang tobang bang ho thilbol ahi ti hi, hiche va hi aphotchetna tampi mu thei in aumin, athu hoitah a sim uvin lang, any Kuki tribe chu koiham adeilou. Na, hiche chu hoitah a veuvin lang, aban le Kuki dem jing chu koi ho ham, nahet kit diu ahin, aban le hiche va Hmar le Zomi ahung kinah teng le, hiche akinahsah te chu koi ham ti chu ihet kit u ahin, hijeh a chu hiche tobang inam sung uva hi politics kipei le hi mi tampi um ahin, hijeh a chu ama hi ahi mong mong iti vang chu confirm chet ahipoi hijongle ajih hi kihe ahi ti hi, akiseidoh lou thu ahin. Abana chu alangkhat na hiche va hi kaga seinom kit chu ahile, Kuki Inpi Manipur ten jong thusoh ahin bol kit uvin. Amaho hi Manipur ahiuvin, tahsan thei ding ham, tahsan thei lou ding ham jong het hilou ahi, tua ithusoh tobang bang u chu ahin, tua hung kisei keu jong hi Kuki Inpi Manipur hon hetsahna ahin bol u hi. Gave leu chun, amahon hetsahna, mipi ho henga hetsahna ahin bol u hi, adehset a IDP ho ding ahin. IDP ti chu galjam ho, galjam tile ingainom kit ji pouvin, a in alou um talou, hi, akho aveng kihal lha ho iti diu ham. Galjam itile la ima kit uvin, IDP tile la, angainom lou tampi um kit uvin. Asei ding dan kahepoi. Hijongle, ihet themna diuvin, amaho jih bang bang in sei jeng u hitin. IDP ho a tiu tin. IDP ho dinga thuphon hung kibol ahin. Hiche va Kuki Inpi Manipur hon thusoh ahin bolnauva asei pau hi. Ana ve leu chun May 3, 2023 hi nikho a kipat gal le tol a ihin bol khum ta jeh uva in le lou dalha a galjam ho. Amahon jong galjam ho tina hi. Galjam ho ding, na, galjam ho dinga ahin bol u ahin. Hiche hi i umna cheh, administration, district DC na, i umna cheh a DC noiya hiche va hi register ga kibol ding ti ahin. Hiche va hi register i kibol uva, mi hijat kahi ti chu relief camp a um hihen, relief camp a umlou hihen, hijongle agam a kona hung jamdoh ta, a in alou um talou, akho aveng um talou, akho aveng a kona hung jamdoh ho, tuletua in le lou det nei nailou tile hen, hiche jong chu hung dih kit lou ding, in det tahtah kisah ho loi jong um kit tan. A permanent in a kona hung jamdoh ho ti jeng u hite, hiche ho se chun hiche register na kibol diu ahi ti ahin. Ahinla hichea hi ihetthem kit diu khat chu, nampin hiche chan gei hi IDP khantouna ding jong hi gal ahung kiboi 2023 June a pat a kana sei ahitan, tuni chan gei a hi IDP ho a dinga hiche chan akibol in, akikhangtou in, ahilouleh aphachom in ti hi aumpon, gahet thei dinga chu Meitei hon abol u, camp asahpeh uva, government a kona sanction hunga camp asahpeh uva, hiche in a aumsah pau khu, hiche khu hi jeng ding dan in kamu in, MLA ho panlah dan le society a kona igam inam a dinga ibol thei pen u hiche khu dingin kamu in, adang ho hi houbung in abolpeh ahilouleh haosan abolpeh ti ho hi ahin, ahinla hiche athengtah a sei dinga chu nam sunga, nam thalhenga ahilouleh kei constituency sunga kei mopohna ahi ti a ho dinga hichea hi chance hoitah um ahin ti chu amaho panlah ding dol ahin. Ahinla hiche ho chu apanla ding hon lalouva, apanla lou ding hon tuni chan geiya eikaihoi uva damtah a um ihiuvin. Ahinla hichea hi Kuki Inpi Manipur hon thusoh ahin bol kit nau hi sonlelna a kasei ahipoi, ahilouva ahile engotna jong kasei ahi dehpoi. Tuni chan geiya hi government a kona kithopina hung jong hi tam mong mong ahitai, IDP a dinga jong hi tam ahitan, masanga pat a jong a list ana kipe jing ahitan, mi ijat ham ti jong hi record ana kibol jing ahin, ahinla tuni a jong hi athah beh a ithum kit uva, tuni chan geiya hiche nasan jong kisutup nailou. Ahilouva ahile kum ni lhingtah a tuni chan geiya galjam ho hi ihetchen nailou ham, ahilouleh mi ijat kisumanga, mi in ijat kihal ham ti ho jong hi isei jiu hi, ijou jou inal nal isei u ham. Tuni a hi, hiche tobanga hi sum donna ding maimai a, avel avel a donation ibol, government a kona kithopina lah theina dinga hi, amin avel vel a ithum u ham ti nom jong hi um ahitai. Hijeh a chu kum ni lhingtah, kum ni val jen ta chu igenthei ihahsat nau hi. IDP, akho akho, aveng aveng a hung jam a, min eihin belna hi, hiche ho hapta ni kah a iti sei da, suhtup ding ho. Tuni eiho kum ni jou a jong ikithum thum nalai u hi, ipi ngaito u ham lamkai ho. Hiche ho nasan jong tuni chan gei isuhtup nailou u ham ti kaseidoh nom in. Amahon hung kiregister uvin ati kahepon. Lamkai ho sese register hoitah a hung kibol uvin lang. Tuni chan gei hiche langa mopo ho, ikoi koi nahi uvam, tuni kum ni lhingtah a hiche nasan jong kibol tup nailou hi, register hung kibol uvin. Hiche dungjuia chu mipin khol hen. Ijat mong mong IDP a dinga, government a kona hunga, tuni chan geiya ijat ipehdoh uva, ijat isendoh tauvam ti joh hi kidong nom ahitai. Ajeh chu IDP hon jong phatchomna ding tia hi, vel ijat ham khat register kibol ahitan. Avel, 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 avel a bol ding hi, amaho jong khop mo ahitai. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche tobang nam sunga politics Meitei hon jong tuletua aha sei pen u chu ipi ham tile, gal boi laitah, mi tampin genthei athoh laitah a, mi khenkhat billionaire, millionaire kai jong kium ahitai atiu khu, eiho sunga jong um chu. Eiho sunga jong eima oi sung ding, aban le eima inko a dinga, aban le eima society a dinga, aban le iphung ichang a dinga, aban le igam inam a dinga. Hiche chu chu eiho a chu. Hiche chu ahijeh a chu boi chu. Amasapen in i gam i nam a ding veu tin. I gam i nam a ven, i ven jou teng le, i society ding ve tin. I society ahung kitup teng le, ei a ding vet ding. Hita chu i bol diu hi a. Ahinla lamkai kiti chun, hiche society vetna dinga lamkai kitel ahipon, insung vetna dinga lamkai kitel ahipon, lamkai kilhenna chu, inpi khat kiti chu, i nampi a dinga kilheng ahin, hichea hi lamkai ho, i lhahsamna ho hi, i jat i nam henga hi, avel avel a, tahdoh doh ding chi ahipoi ti jong hi, avel a kasei doh nom kit in ahi. Hiche langa hi gah ve leu chun, Lamka sunga hi vel ijat ham khat, kitohna ding, pankhomna ding, melma khat i nei uvin tia. Vel ijat ham khat, sa neh khom, an neh khom, kibol jing ahin, ahinla. Tuni chan geiya hiche tobanga, sopi khat le sopi khat, kihet them lou jeh a, boina ana kitoh ta jongle. Kihet them lou jeh ahi tia, chamna kisem jou nunga, hiche tobang tohgon i nei jing pau hi, nam khat le khat a dinga, nam sung ucha khat le khat a dinga, kitohmona phatah hichen ahin pohdoh thei ahi ti hi, amasapen in kasei doh nom in. Tua Kuki chaten Black Day i man pau khu, Naga te toh hin athengtah a kisei le, tuni chan geiya hi, chamna kisem nailou ahi. Hijeh a khu Kuki chaten, nasatah a Black Day kimang ahi bouvin. Ahinla hiche ucha le ucha kikah a boina, 97 boina ho chu, alangkhat a chamna kisem jou ahitai. Kinoptona um jou ahitai. Ahinla, tuni chan geiya hiche ho i bol bol nalai uva le. Hoilai a i an neh khom u chu, hoilai a i koi uva. I tou khom nau chu, hoilai a i koi uva. Hichea hi nam khat le nam khat kitoh tah a pankhom ding ahi ti pa chu, hoilai hin i masot diu ham ti hi kasei doh nom in. Chule hiche Vaiphei sung jong hi boi um tah khat ahin, hichea thu kiso ho hi i vet na hile, masanga thilsoh chu achesa chu achesa ahitai. Hiche achesa ho chu i kingaidam thei lou uva ahile, tunia sopi khat le sopi khat iti pankhom diu ham. Vaiphei demna, Vaiphei ngolbolna thu ijat ham khat hung kisodoh ahin. Hichea hung kisodoh ho jong hi akhol uva ahile, mi khat agoi uva ahin jihsah u ahi. Vaiphei pau he khat ahin jihsah u ahi ti ho jong hi mu ahin. Hiche achaina langa hi, athuseina ho gah ve leu hen. Abona vang kisim jou lou ding ahin na. Kaham jong kaham ngah poi, asao jong asao behseh in hijeh a chu kasim lou ahitan. Hichea hi gah ve leu hen. Amahon achaina langa donbutna ahin bol. Hiche hi, Sijopo Khanglai tikit ahin. Kasei chu la in jouva, eiho sung hi koi chu koi ham kihe talou na. Rules and regulation ahilou va ahile, eiho hin, law kinei lou tobanga hi tua kikhosa chu Kuki chate sung hi koi in ilamkai ham ti jongle kihelou. Koi vaipohna a hi chichan hi idin u ham ti jong kihelou. Ahile tua hi administration ithum ithum uva CM hung kilhengdoh uvo ti jongle, koi pen ihi diu ham kihelou. Athi nukha penpen chu CM ding kihung hi maithei chu. Ajeh chu iphung ichang kitoh lou dan ahiloule, ucha ihiuve tia min ana che masa ho, Pu Mangboi te ho bang chun hoitah a hetna chu, inam sung genthei hahsat dan chu ahetna uva la jong sem chu. Igam hilou ham ti ho la nasatah a asem uva, khat le khat kitoh theina ding uva asem. Hoi kisa mama, ikam a kisa kisa jeng ahivanga ilungthim a hiche chun ipi asei ham, ipi akoh pen ham, hoitah a ngaitona detdet kinei lou hi chu. Hijeh a chu tu chunga jong hi amahon hichea donbutna ahin neina pau hi igah vetna hile, Burma langa unau ho kapna dinga Vaiphei ho manchahna go uve. Hichea hi keiho, nangho noiya kakun talou diu ahi. Vaiphei hi Zomi a kona kipot ahitan, Zomi kahi tapouve ti hi kichen tah a VPC leader pan hoitah a phondohna anei ahitai tia jong hichea asei chu. Asei jouva hi tuni chan geiya Zomi langa Vaiphei pang nalai ho jong amin ahin tahdoh u chu, amin ho jong hi ihet nom uva ahile hichea imu diuvin, hiche khat ahin, aban kit a chu hichea hi ni ahin, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, 10. 11 ho hi, tuni chan geiya hi, Zomi langa pang nalai chu. Hiche ho jeh a hi Vaiphei ho le Vaiphei ho kikah a jong hi kinelna atam atam hung soh ji chu. Ajeh chu amaho hi imacha hilou chu alangkhat a sei dinga chu. Atosot ho hi chu aboi um chu. Ato langa mei hin ti ho hi ahung sat val teng le amaho hung eudoh jiu chu. Ahinla tunia ken kavailhah nom hichea, kanam chanpi, kajat chanpi, min ato ahin halhal jing ho henga kasei nom chu ahile, tunia nanam najat nadem jinga, napan jinga ahile, phat khat le nakisih ni hung um thotho ding ahi. Hijeh a chu ahithei a, phat kilem nakichoh ahile navangpha ding ahin, nakichoh man louva ahile nang vangset hiding ahi. Ahinla, tunia kasei nom pen chu ahile, eiho hi nam khat le nam khat ihi vang uva, jat khat le jat khat ihi vang uva, eiho sunga action lah hi gang uvin. Eiho kingailutna hi lhom ji ahin. Hijeh a chu thumbnail a jong kakoi tan. Amasapen in kilungset dan hi jil phot u hite katina pen chu hiche ahin. Khat le khat kilungset lou. Khat le khat eiho le eiho kikah a kivet dan a um teng le, idei chan chan kibol a, inei sunsun kipodoh a, ibol thei chan chan kibol. Ahivanga imelma ho bol ding ahi teng le imei kikhup a, kisel sel jing ho ahiuvin. Hijeh a chu enghouna a jong kasei ahipon, hichea hi nangho enggotna a jong kasei ahi dehpon, ahithei ahile, inampin, ilamkai in, vai ahopna hi ijui ahile, eidinga jong damtheina ahi ti hi kaseidoh nomin, tunia jong hi Kuki nam adamthei louna hi ipi jeh ham tile, lamkai tile hen, aphung aphunga hiche Kuki hi eihon tribe isogot jeh uva iboi u ahin. Kuki hi nation a koi u hitin. Kuki noiya kikhailha tribe ho hin, i tribe chet u hi kisuhtup jou hen lang, kilamkai jou hen lang, hiche ho jouse hoitah a sutup leu hen, ipi bola i Kuki, i nation chu minse ding ham? Hiche minse lou ding ahi. I tribe cheh u kisuhtup leu hen, tunia hi Kuki minsetna ding le Kuki lhahsamna ding imacha umlou ahi ti pa hi kaseidoh nomin, tunia jong chu ivetna hile, Kanggui langa kijotna, CoTU lamkaina noiya, CoTU ahin, KIS ahin, KWU ahin, KWOHR ahin, KSO Sadar Hills ahin, amaho makaina a rally ho jong ana um e ti chu mu ahin. Ajeh chu hiche public rally ana nei pen u hi volunteer ho a safe tapoi ti ahin. Report kimu dan dungjuiya jong hi ivetna hile, Meitei ho hi pil kit u chu, PR hung um tai, PR hung ding ahitai ti ti a chu, Arambai Tenggol leader pa vohpi chu aloi ho akipui a, galheilutna, Governor pa gakimupi pai chu la, Governor pa kimupi a, akimupi bana chu thal ijat ham khat semthu ho po, gari chunga het uva gathah lut u, 300 lang a gathah lut u chu. Gathah lut uva hichea chu sign abol u hi chu, keihon imat thei lou diu ahi, ahilou vaile keiho hi ti ding ahi ti ho sign abol u chu. Abol uva chu adehsetna, hinge Arambai Tenggol ho chu khat le ni NIA, CBI in amat um nave, tahijongle, police ahin, ahilou vaile tua Assam Rifle ho ahin, na, Center Force ho ahung um thah ho hin koima chan mat lou chu tuni chan geiya hi. Hiche khumin agreement ana kisem masat chu, amahon alampi diu ana kikhot masat u ta chu. Hijeh a hu Korounganba jong hu NIA in ijat vei ham khat mat dinga tohgon nei vanga hu information hoitah anei chu. Hiche langa NIA um e, hiche langa hitia um e, kiheto uva safe jing nalai chu. Ahile eiho chu hiche chu um talou. Kimoh mon den. Social media ho a jong avel avel a kisei. Ahithei le thal ho musah pou te, i kigot dan ho vetsah pou te, i bunker ho vetsah pou te, i bunker ho i vetsah u le sepai ho hunga suhset. Thal toh i hung kikap uva, i hung kiposet u le sepai hon i in a anou lou a hin lodoh kit. Hita chu min i hin bol le, Hitia chu min eihin bol teng le hin, kipona kitna. Ka sopi, ka u, ka nao, ka jatchanpi khat, ka cha, ka nao, tia chu pan thei chan a chu minu mipa kium talou. Rally ding tile kibol kit chu. Pan thei chan a kipang hi chu. Ahivanga chu oimo kichang thotho, ipi jeh inem tile sei i ngailou jeh uva chu. Ahi ding pa chu hita chu. Hiche nunga chu ijat vei ki rally hen lang, ijat vei kiphin jongle, kana lou ding chu. Kiphinna, akanatna ding pa chu ahile chun, Meitei hon abol bang uva, hoitah a eiho akilungto uva, Center Force hihen, State Force hijongle, kithing leuva ibol diu, hiche chu ahi teng le bou chun, rally success ding chu. Rally success ding ti chu, amasapen a PR ahung um laiya, Kuki chaten rally che ding, public rally bol ding tiu chu. Center in ipi bol a ngailhah thei ham hiche chu, ipi bol a Center in hiche chu ahin kham thei ham ti ahile, hiche chu nationwide Kukite umna jouse a rally che ding kigong chu. Hijeh a chu akham u chu, tu chunga hi veleu chun, Kanggui, Kangpokpi District na, ahilouva ahile Lamka, Songpi, ahilouva ahile Chandel, Tengnoupal, Pherzawl, ajat jat mun chom chom a, hitia chu kijotna atum, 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 atum a inei u le, koima chan nahsah lou, anop nop bol tah tah, hiche laiya bol u chu ipi khoh dam. Kijot sih u le memorandum pe kit u chu. Memorandum chu hoilai chan lhung ham, ahilouleh ipe u chu alhunna ding mun lhung hinam, kivel sui kit talou chu. Tuni chan geiya separate administration ithum uva ipen pen u jong hi 2023 a kipelut ahitan. Hiche memorandum ho kipelut gam ahitan. Ahinla, hiche jong chu alhunna ding dol lhung ham, ahilouleh hichea response chu itobang ham, negative ham, positive ham ti jong kihelou. Ahivanga chu ikiphin sih le, PR na ahilouleh memorandum kibol a kipe, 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 kipe jeng. Anungsui kium talou. Nichenga press release ibol teng uleh heading jat chom chom hung potdoh. Ihet khah lou lou tampi jong hung umdoh ji. Hiche ho ibol jing jeh uva hi imacha i success thei lou ahi kanam mite ho. Masanga patna kana sei tan, press release bol ding ahi ahile, ahithei le organization khat bou in bol hen. Kuki nampi a dinga khat bou in bol hen. Hiche teng le chun hoiche fake, hoiche fake lou ti kihe ding chu. Injouva kisun pa chu imu am chepa hi. Fake kijih chu, hiche jong hi fake kijih chu. Hiche ahile chun hoiche chu adih ham tile, hiche jong hi dih mai thei chu, aphatmo le na. Kisei thei talou chu la. Ajeh chu a design ho hichea khutlim atah uva, marpon ho akiveisahna ho bang hi. Hiche ho hi mi maimai in ageldoh lou mai thei chu aphatmo le. Amahon jong abol mai thei u chu, Sinlung kiti ho bang chu, Hmar ho bou in ahet chu, ei midang hon mo het hi vet tau. Hiche chu hin tin, akhuti ahile chun Hmar sung hegil maman hiche abol ahi ti jong chu kihe chu. Ahile, Paite, hiche Zomi ho chun, Zogam ikhat ni ti chu ahet kit u hi chu. Hiche chu hi kit jin tin. Hijeh a chu thil kiti hi politics ngai, lungthim them tah a galbol ngai ta chu. Hichea Kuki Inpi South West Sadar Hills in thu aseina hi ingai ahile kingai, nangho mi khenkhat apona lou ho chun, mo ngai ngai leu chun, mo sim sim leu chun, nasim chai mai thei u ahin. Ahinla hiche hoitah a isim a, igeltoh chetna ahile, simlhah ngam umlou ahi. Pohnat um tho ahi. VV hon asun ajan a igam inam a dinga pan alah ding. Asung langa khenkhat in politics a gal asat ding. Akhenkhat in ama inchen ding vetna a na atoh jing ding. Ahivanga aning langkhat a imacha helou, atui a ale ti donlouva, neh ding aum phot le ne ne jing, agam anam a dinga thi ngam a pang ho koiman hetphah pi lou. Hiche tobang thilgon um ho hi i vetna hile lainat aumin. Hijeh a chu tunia jong hi, hichea hi rally chi ahiuvin. Ahinla ichan gei progress um am ti vang hi akihepon. Hijongle memorandum apelut kit uve ti vang chu akihe. Ahinla ichan gei a effective ding ham ti pa vang hi akisei thei pon. Pathen in hin mapui intin, hin lolhing uvin tin, tu chunga athum u le, atup u le, adoi pen hi ahung lhun theina dingin jong i taonauvin ana hejui kit u hitin. Chule Thangcha, VV leader khat jong ahin. Ama jong hi pachat umtah khat ahin, aman theina jouse akimang ahin. Aman jong apohnat val jeh a, ahin seina ho jong tampi video ho a jong chu imu diu ahin. Hiche tobanga inam volunteer khat in thu asei thei, ahilouleh apohnat dan ho, ahin sei ho, ingainat lou ho bang chu kagel a ahile, kalai ana ji in achang chang le hin volunteer ho jouse kikoudoh hen lang, mun khat na kiumsah hen lang, mipi ho tuletu a, ucha le ucha, nam khat le nam khat kikah a, kiboi ding dan chungchang bou sei a, mi oimo ding dan bou sei ho chunga hi, alhung, asuh suh suh hen tin lang, chomkhat hi kilha suh hen lang, kagim deh tauve ti teng le hin, kithah tin kit jo le, ti lunggel jong hi um ji achang chang le hin. Ahinla hiche chu kibol hen lang hile, akoi chu vangse ti a, eima ma kivangse kit ding ahin. Mo a ilunggel u chu iga sei u ahin na. Ahivanga chu pohnat um ahi. Inam pasal, igam inam a dinga pasal hangsan hon min bolder dinga, asunga um ho lungmong tah a, ikinel uva, khat le khat ikidemto uva, iti panlah ding ham, iti masot ding ham ti um talouva, imasang ding mong mong kive lou, idinmun ikengpi khel a, thil um ho kimu phalou, kinelna a, ahatna kihat ho hi. Hicho asuhbei dan khat um hen lang, antivirus type ma khu khat um hen lang, kilha lut le thanop um jing ji ahi. Inam sung u vang hi ivetna hile, damna vang hi um behseh lou ahi. Tuni a jong veleu chun, Thingkangphai langa police ho agalut uve, Meitei commando, Meitei commando ho jong agalut uve ti ho jong chu mu ahin, hiche ho bang hi buffer zone kisem a, ahile VV ho, ahilouva ahile, Samsao ho, buffer zone a ding ho chun ipi bola kap lou ham? Ipi bola hichea hi amahon ahin khek, ahin khokal thei uva, eihon kikhokal thei lou ham? Hiche ho bang hi ivetna hile, amahon report ahin bol dan dungjui uva chu, hichea AR, first AR Selon pa hi, ama noiya um, ijakai hi ama noiya um ahin. Hichea CO pa hi Meitei khat ahi ti hi chu. Meitei CO pa jeh a hi hung lut thei u ahi ti hi chu. Hitia chu Meitei ho hin lam akai uva, igam sunga anop nop a na ahin toh diu va ahile, eimite ilhahsap nau imudoh nailou ham tuni chan geiya? Khat le khat hoitah a ipang khom tauve. Khat le khat phatetah in ipang tauve itiuvin. Ahinle thil umdan ho hi ivet tengle ipan khom lou nau hi hung doh ji ahi. Hiche iti frontline iven u ham? Iti dana Meitei tuni chan geiya Kuki gam a hunga damtah a kinungle kit theina lai u ham ti jong hi kaseidoh nom. Hiche ho nasan gei jong hi tuni chan geiya condemn ibol ngam nalai, ibol ngam nailou u ham leader ho? Kuki Inpi Manipur ho chun abol thei lou ham chu hoi. Ahile Manipur hi a, Manipur gamsunga ahung lut lou le, ahung lut lou le, hoilai a lut ding ham iti nalai u ham? Amasa a chula May 3 ni a chula Separation Day ni manpi tauvin. Tuni chan geiya separate ihi nai pouve tia napan nalai u ham? Nahet le tarul la kikhel lou. Animation jat chom chom kibol a, Kuki Inpi Manipur chu Kuki Inpi Kukiland ahitai ti maimai a kisem chu phaisah jeng u hitam? Hiche ho bang hi igel a hile lainat um e kanam mite ho. Nam sung, gam sung kangailui iti uva ahile, tuni a hi VV khat na bou i um u angaiyin, khat bou in control angaiyin, press release ibol teng ule, khat bou in abol angai in, akhuti louva ahile, mun tina, lhang tina press release ibol uva, head letter design chom chom a ibol jing kei uva ahile chun, tunia hi koimachan igam inam hi ajabol lou ding ahi. Aban le koimachan eiho PR ho jong hi angaisang lou ding ahi. Khat le khat kidemna a na itoh uva ahile, masanga ITLF ho ahung hat lai uva, press release hoitah tah ahin bol lai uva chu, hiche dinmun ho jong chu igeldoh diu katahsan in, hiche laiya jong chu ITLF hon abol lou chan chan jong hi, ITLF head letter mangcha hi ajat jat hung kiso ahin. Hijeh a chu kanam mite ho avel vel a kasei ahi, PR bol ding hihen, ahiloule thil khat bol ding hihen, na khat toh ding ahi jongle, tunia ihet diu chu khatna bou idin u angai. Press release ibol u jongle, koi head letter ham, inam sungin ajah thei ding pen khat, khat min bou a bol u hitin. Hiche chu tilouva koimachan press release bol da hen. Anina a, kijotna ho inei uva, rally nei ding iti uva ahile, area khat bou a bol dau te. Ibon uva ibol thei lou diu va ahile, bol da jeng u hite. VV isem ho jong, command khat noiya aum lou va ahile, isamsau ho toh ipi akikhetna um ham, hichea chu ipi bol a VV kiphuna nau ham. Samsau ho ingansei uva pha hilou ham. Akhuti lou ding thotho va ahile, VV ho jong khatna um u hite. VV hon jong nasatah a thingnoi ho, tuni chan geiya khatna dingkhom thei lou ho, ina dem jing u hilou ham. Tunia eihon VV ihin phudoh uva, igam inam a dinga ihung kipehdoh phat uva, ipi bol a khatna idinkhom thei lou ham, ipi bol a gamkai a gamkai a, party dan a ium u hitam. Hiche jong igel u angai. Nam sunga hi head letter ho achaina dingin alina ti taute. Alina dinga hi gasei be kit leu hen. Inam sung uva hi leader khat ikilhendoh uva, pan ilah lou uva, amaho thupehna tilouva hi na itoh jing uva hitia hi, ideidei a pan ilah jing uva ahile chun, hichea hi iboi diu ahi kanam mite ho. Ahithei ahile, hiche ho hi bol dau hitin. Inam sung uva hi natoh ding, hiche bol ding, khuche bol ding, ti teng le hin, khatna dingkhom u hitin. Khatna pan ilah u ngai ahi. Khat in abol chu, khat in jong he hen. Khat in abol chu, khat in jong hetpi hen. Hiche teng le chun, inam sung kitoh ding ahi. Inam sung chungchang hi ivetna hile, imut nom jong aumpon, aneh nom jong aumpon, genthei aum val tai. Khat le khat ihung kitoh mo teng u jongle lainat aumin, khat le khat ihung kioimo teng u jongle lainat aumin, khat iboi jongle akithopi in, khat in hahsatna atoh jongle akithopi in, kipeng thei deh lou ahi. Hijeh a chu ahithei chan a pangkhom u hitin, gal hi satkhom u hitin. Khat le khat ihung kinah uva, khat le khat ihung boi teng ule, imelma hon einuisat diu, eiho le eiho kibol ihiuvin. Hijeh a chu imelma ho kipana bep hiding ahi ti hi kaseidoh nom ahin, tuni ihin seinau hi asao lheh jeng tan, hijongle ana hethem u hitin. Tuni a pat a hi Kuki chate khatna idinkhom uva, khatna ipankhom lou uva, ilunggel u ikhel lou uva ahile, Kuki chate iboi diu ahi. Hiche sanga boina hung lhunglhung nalai ding ahi. Masanga pat a jong kana seisa ahitan, Meitei ten lungtup anei pau hi ajat chom ahi. Kuki chaten iphah louna langlang u hi tohgon ahin nei diu ahi. Hijeh a chu pangkhom u hitin, gelkhom u hitin, tongkhom u hite tia hi ana kilhangsap jing ahin, tuni chan geiya hi igol u khat ahin, iumna cheh uva pang jongleu hen, khat ahi nalai ti pa hi isei jing nalai uvin, tuni chan geiya jong hi isei jing nalai u ahin, akoi koi chu a ipi group a kium jongle, i aim pa, i motive pa, i tup le i doi pa chu khat ahi pou le, i che khom thei ve ti ahin, i che khom thei lou dan u hi i mu jing u ahin. Achang le khat le khat kikah a boina hung um, achang le khat le khat kikah a boina um ahi vanga chu, ka them e ka ching e ti hon thu i sei kit teng u le. Keiho chu hiche group ka hiuvin, amaho chu hiche group ahiuvin, ahinla tua hi akitou khom in, akiche khom in, kihou khom in, ti ahin. Hiche akiche khom in, akitou khom in, akikina khom in, akikina khom chu asei ngai lou chu. Hiche pa chu ahin, khat na i um teng le chun, ka tou khom e ti hih jong le chun atou khom sa, ka ding khom e ti hih jong le chun ading khom sa, ka kina uve ti jong le chun koiman tahsan lou ding, ajeh chu khat mi achanga kina thei chu um lou chu, angol ti lou chu, achanga kina um ngai lou ahi. Hijeh a chu ka nam mite ho, pil u hitin, seithem a hi gal jo ding ahipoi. Pankhom a, i hat teng le bou, gal kijou ahi ti chu, achaina ka sei thei hitante. Tuni Kuki News in ve jouse, na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.